Baliak lah. Putuih lo. Bali pompa lo den. Patang nampak tarompa. Tapi 200 harago. Pitih den deh 100. Kama den cari pitih lai? Eh, panik den lai. Cubo lah. Eh, barubah lah pitih ko. Tambah lah 100 lai ah. Den taragak bali tarompa baru ah. Nah, kama den ka den cari? Ha, yang pitih ka Idin. Yo nak, Idin tu kan kawan den. Pasti dapek paja banyak pitih nah, tambah 100 lai nyo. Eh, iyo nah, pai den lai. Den! Batang nan tumbuah di tapi jalan, tiok nan tumbuah untuak kawan. Tarimo kasih banyak pado relawan, sabanta lai tibo wartawan. Kadar pot 200. Pitih tu 100. Kok bisuak tu lah ilang lo diskon lai. Bara bisuak tu naiak 4,5. Ma cari pitih 200 lai. Sadang apak ko se baduo. Pak Soekarno jo Pak Muhammad Hatta. Iyo, apak ko cari duo lai. Ndak ado pak ka duo lai, pak mano kawan-kawan pak kah? Di mano? Ndak ngaran apak tu. Kok itu, yo rancak bunyi knalpot den. Mangalasau lai. Eh, sudah. Dak tunggu siko dak? Alun jadi nan kalapau. Mintak-mintak teh koa lah, den bali ka teh koa sabal. Sajak cik-cik apo kalera awak dak, alangan lapau deh. Abih sado deh. Unda. Nan 7 lah ditanyo, awak jago lah lelek, bukak lapau lelek. Ko lah nak 3.30 lah hari, ndak bi tibo surang lah. Utang je lah tali gai, ko a gai, mi abuh gai, kujuk. Jak pagi bukak lapau lai. Dak baurang. Tibo pitih. Nan subuah-subuah bukak lapau. Tangga 3. Oh, antah lai rami lapau. Urang namo gaji. Indak. Elok pitih. Nan 7 ni telepon ni. Ka lapau deh, ka lapau. Kalau dibukak lah lapau deh, awak nyo ndak baurang lah. Ini no smoking. Eh, Bang. Ang diam mati kidang ayang. Eh, kada abang ah. Ado teh satu. Nah. Teh satu. Jangan pitih. Yo. Iko san ndak apo lai deh, ha, dunjo bari nu pacah talua nyo. Banyak bana gaya, sampai tu 100 deh nyo, ndak banyak deh. 100, Bang. Eh, ndak cari-cari, Bang. Ah, ndak, Idin, Idin nampak, Idin. Idin bengke. Bengke, di ma bengke? Cari pek jan sangir. Ni sinan apo-apo nak mangunja-ngunja ranking pak nanti. Yeh, ranking yo lah, ranking yo lah, gaek nah. Elok Senin hari deh. Iyo. Senin, Selasa, ang nyo nan pitih ka den taruih. Nak lapau nanga-nanga aja. Mambali kopi je ndak ado lai ka. Ko namo sapu nan abih mangaralah ari mah ko nan gadang balimbiang nan pon. Jo skop sudah, skop. Limau ko masam. Bang! Oi. Ang mangajun-ngajun urang sia mau, eh? Bang, indak ado si Idin situ doh, Bang. Sia? Idin. Dak tantu Idin, Idin dah. Itu lo yang cari, paralu den nah. Yo ka manga? Nan pitih. Piak awak ndak dapek nan pitih 100 deh. Yo, sadang lagi nyo. Ih, pilik. Yo cari aja. Aduh deh. Dia lapor dia langang, Mek. Ni lakiang ni tak. Alasan, alasan, alasan. Mek, nak main, Mek? Main lah surang. Main lah. Dak. Ni nak main-main, ah. Dak, dak, main, main, main surang, main surang. Main bola, Mek. Dak, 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 dak. Eh, Den pieh pusek ang. Awak antah nak main-main. Nan kaja-kaja lamak, eh. Nak. Duo hari. Ado lah agak 200 lai kan bisa den balah, den balah kan rokok den ka Padang. Ha, den balah tampek Bang Yudi, tampek Bang Adek. Ekor anjing ah. Lamak ni rokok den bako. Din, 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 Din. Jan balanjak-lanjak jo, babariang-bariang tu kuah, bagai sen mah. Duduak lah siko ah. Honda buruak esok raya. Santai, santai. Dam, salang lai ko lai. Ko duo lai tadi tambah ngah. Dek. Salang ko tu tigo lai tadi tambah ko lai, bedo tadi nyo nah. Dipilik bana mah. Satu itu nya. Bali tarompa den nah, baguno den nah, putuih tarompa den nah. Ndak ibo den, den. Ni tarompa lai gagah bamerek ah. Ha. Ni tarompa den dari SD, ko dari SD. Sampai kini, soalau je nyo. Salang lah tu, satu tu. Bana den. Eh, dak lah. Uleh je lah jo tali, lu jo paku, gai, bagai, gai. Udang kan, aduh, tu mangakak kadek dia masalah pitih ko, ha. Kanek mode itu ang tu. Kawan ah, kawan dari ketek, dari ketek. Satu. Ah, suik lah, lah bali tarompa, suik kawan nak liek. Kini jo dak bisa den kawan tu. Den panik lo kini. Ang pilik bana, udah itu kawan nah. Kawan, oh, bela Honda tu lah. Makan Honda tu, Diang. Lah bagai nagari nan tampuah mah ka Medan, ka Pasaman. Ah, dak ado nan dak tampuah doh. Ah, tarompa ciek dah tabali, Diang. Ka mano pai pitih ang? Siapo nan iduik? Bali si dah tu taruh. Tarompa bali lu. Alah dak baduik nak urang angko. Kacik lu, baduik nak urang dak buliah cak tu doh, tarompa bali lu. Lah balabiah ko, ah, baru balian, ah, urang tu, tarompa. Ah, idin jaguang. Pilik bana jo pitih. Ih, bakalah undang lu lai. Wih, sia lo nelpon ko. Wih. Lo. Ado lai. Beko lah, ndak tahu den siang mah beko. Janji den. Lah. Eh, aneh. Honda lah. Alah jadi ceko nah. Knalpot kan ndak ado. Den bao ko, ah, buruak sangik urang ka awak. Mebos se taruh. Kareh bunyi nah ko citu, dak ado ko knalpot. Cahayo lah ko indak. Aduh, gak 200 lai. Kalah jadi. 200 lai. Dapek den mambalah knalpot ka Padang. Pek Bang Yudi, pek Bang Adek. Terus, Pak, terus, Pak. Nyo bairiang ko jo knalpot sakali, ah. Caliak lah ko, ado ko lek bunyi deh. Ha. Ha, lain cak ah. Lain cak. Ha, liek cubo kateh tu. Kaja noek dia, dia namuak noek, noek. Paduik lapo nan mano ancak cari nak urang pai main. Biaso nak urang main di apo? Nah, lapa. Hah? Udi. Ko nan rasaki tadi. Pokok lai namuah bukak kadai. Rasaki tu ndak bapintu. Lima-lima ado. Waduh, pitih den. Wak, kalau ambiak limpo macam mana hari pitih dapek. Paruik litak ko limpo taragak ni. Alah, lah nyo dulu lah di kalaluang. Aduh, masak ciek ah. Eh, lah kasang-kasang gigi kalaluang lah. Alah, pitih dapek. Cari noyak eh lu. Wek! Jika kau bertemu aku begini. Eh, ndak barasi ni lah. Atau memang urang warga ko kini sadang indak butuh pitih? Yo lamak tingga komplek ko mah. Serak-serak sen pitih. Iyo asli kah? Alah, alah. Rasaki nan kacik cik urang tu. Rasaki ndak pintu. Pokok lai rajin kalua. Ha. Cari no, Mek, main-main. Mek, ane bali godok, Mek. Ane bali godok, Mek. Hatiku gembira, riang dan tak terkira. Malah nak urang nak duh ya. Ha, langang lapang. Din. Mak. Ni ka mambao inyo, ka mantraktir inyo balanjo. Nyo bilang surang, ai kan rancak parangai ang. Katiko den bapitih, ang manjauah. Hawa. Ayo, mati silang kawan den. Katiko den bapitih, ang ndak kawan den dah. Rancak nah. Cik, di mano lah pitih den tadi, ilang. Cak minyak Honda lah abih lah. Pitih dak dapek. Di mano ilang, eh? Mangecek lah pitih. Alai salai se tadi nyo mah. Mano lah ka den cari? Minyak ko lah abih lah. Tu baa ka bali knalpot baciko kah? Knalpot ka dibali. Ah, pitih kurang. Ah, minyak Honda lo abih. Pokok langkok bana panderitaan. Ko di mano lah pitih ko tajatuah? Ko pasti jatuah ko, pitih ko. Ndak mungkin indak doh. Tapi kok pitih kan mambayang nyo ka ateh. Ha, samo di eler. Ko dak ado doh. Atau Noek maambiak. Tajadi nyo sadang maduduak-duduak tading. Nyo sembai tading. Tapi dak lo tahu den tu, dek sa nyo nuduah urang. Tapi inyo juo agak caliak lo setek nah. Ke iyo inyo ke mamatik nah. Nih, paniang palo den eh. Kama ka den cari pitih lai? Bang Kalek pilik, sidin pilik, pilik urang sado. Ko ka palu ka awak eh. Pitih den? Pitih den? Hah? Pitih satu den? Idin maambiak ko. Yo, Idin ko. Jaleh ko. Adin tadi duduak je. Wasang Din. Ambiak pitih den, asa minjam pitih satu nak dapek dang dah. Pitih den lo ambiak, ayo wana Idin. Awas ang Idin, bakak ondang. Awas ang. Pitih den ang ambiak juo, pitih ang nak dapek ang nyalang deh. Cik kariang. Awas ang, ambiak pitih den ang. Awas ang Idin! Alah! Huh, andeh lah, paluah den nak mancari pitih. Pitih ditambah dak dapek, nan pitih nan ado nan ilang, nan ado nan pai. Den! Den kanciang. Kanciang, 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 ma? Apo ngak kanciang, kanciang, ha? Pitih den ma? Pitih den mati, pai manyalang pitih ka den siko tadi, ah. Iyo, pitih den ma ado ilang, pitih den satu, ha. Ah, pitih den ilang lo. Ilang, Tiang. Yo. Mati, Ken. Oi, mati lah, den sumpah, mati lah, mati lah. Samakin dihiruik, samakin mancekang kopi ko. 100, 200. Sakilo baru kateh. Ye, ko lah labo sen. Ha, kalau ndak katibo, lah kau nanti. Kalau gaji 200. Mati lah, Mek. Din. Den cari ang ndak ado deh. Den pitih ang ndak ado deh. Itu siang taruih. Kok panek den ang pitih ka den. Ah, ang cari den surang-surang. Wah, lah pitih, Bang. Pitih lah. Mak! Ado ikan jalan gilo! Ya, ya. Mak, tolong! Tolong, Mak! Ado ikan jalan gilo! Eh, kajan-kajan ya. Eh, lai tak tahu, Mak. Kajan, Din. Mak! Ih. Ih. Main kaja-kaja nak, Pak? Hah? Main kaja-kaja nak? Satu ciek, weh. Dia main lah, weh. Main lah, weh. Langan urang di lapau mah. Ndak ado lah. Hah? Weh, ado pitih mah. Ha, 200 ribu mah. Sia nan punyo pitih lah, urang ndak ado deh. Panjul surang ado lapau nyo. Alah, alah, ado-ado tu bayia minum Panjul. Jul!